Malawi Today. Koti layimitsa ganizo la boma lofuna kutumiza asilikali am'maudindo akuluakulu ku MDF kupita kukakhala owona zachitetezo ku kampani zake. Nyumba ya malamulo tsopano yasankha aphungu m'makomiti ake. Boma lati liwunikanso mgwirizano ndi kampani yomwe anayipatsa ntchito yomanga Mombela University. Mzamasewero mavuto azachuma achititsa kuti chiwerengero cha ochita masewero amene apite ku Africa Youth Olympic Games ku Angola chitsike. Tsopano mverani nkhanizi. Bwalo lalikulu ku Lilongwe laletsa boma kutumiza akuluakulu asanu a gulu la asilikali ankhondo kuti akagwire ntchito yoona zachitetezo ku kampani zina za boma. Malinga ndi loya wa anthuwa a Alan Chinula yemwe akuyimira akuluakuluwa omwe ndi am'maudindo a Major General ndi Brigadier General oweruza mlandu Kenyatta Nyirenda wati chiletso chimene wapereka ndi kulola asilikaliwa kufunsa bwalo kuti liunike chiganizo cha boma powatumiza ku kampanizo. Akuluakulu a asilikaliwa ndi Major General Chikunkha Soko, Saiford Kalisha, Swithan Mchungula, Francis Kakuta Banda ndi Brigadier General Harold Dzole. Akuti ganizo la boma kuwatumiza ku mabungwe ena kapena kampanizi silinatsate malamulo. Iyo amawatumiza kuti akakhale owona zachitetezo ku kampani za boma monga Eskom, Nokma, Admark ndi Elgenco. Nyumba ya malamulo lero yasankha makomiti osiyanasiyana omwe adziyendetsa ndi kuwunikira magawo osiyanasiyana monga maphunziro, umoyo, zachuma, ulimi, chilengedwe kungotchulapo zochepa chabe. Ndipo pamene nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha mawa ikuyembekezeka kupereka ndondomeko ya momwe chuma cha boma chayendera, amene amusankha kumene kukhala wapampando wa komiti yoona ndondomeko za chuma mnyumbayi a Sosten Gwengwe wati akuyembekezera kuti ndunayi ipereka ndondomeko yogwira mtima komanso yogwirizana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Agwengwe akufotokoza. Chimene tikuyembekezera kuti ife tichione mu budget iyi ndi budget yaying'onoko poyerekeza mwina ndi budget imene tinali mbuyo, chifukwa mpokhapo pamene tiyambe kuganiza zochepetsa budget yathu, zochepetsa spending ya boma, pamene tingakambe notsopano kuti tamba kubwereka mochepa. Koma pamene budget yathu inkayikhalira yayikulu nthawi zonse sizingatheke kuti kukwera kwa katundu wa zinthu kutsike, izozo sizimatheka yayi. Kutheka kuti katundu akhazikike kapena kutsika kumene ndi nkhani ya budget imene tiyembekezera kuti tiyione mawa. Ndinene kuti a president anapereka chithunzithunzi choti iwo akufuna kabineti yaying'ono, ndipo kabineti ndi yaying'onopo. Komanso kabineti ikakhala yaying'ono chimene anthu amayembekezera ndikuti ngakhale boma likhalenso laling'ono, ndikutanthauza kuti boma lisakhale la welfare, boma likhale la contractional pang'ono, kuti asachite umataya iyayi, asakhale Father Christmas koma aone zoyenera kuchitika pa nthawiyo. Chifukwa zonse zikachitika ndiye kuti budget ija nayonso ikhala yaying'ono, ndiye kabineti yaying'ono, boma lichite zinthu mwapang'ono komanso budget ikhalenso yapang'ono. Mawu a Sosten Gwengwe wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma. Tikanali ku nyumba ya malamulo, boma lati liwunikanso mgwirizano wake ndi kampani yomwe anayipatsa ntchito yomanga Mombela University ku Mzimba, ntchitoyi isanayambirenso. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka yauza atolankhani ku nyumba ya malamulo kuti boma likufuna liwunike ngati ntchito yopereka mgwirizanowu sinayende mwachinyengo. Iwo ati boma litsiriza ntchito yomanga university mzaka zisanu za ulamuliro watsopanowu. Imoni Bilingu walemba ripoti ili. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka yati ntchito yofuna kupitiriza kumanga Mombela University iyamba posachedwapa. Ansaka komabe ati boma likufuna kufufuza mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma lakale komanso kampani yomwe inayamba kumanga sukuluyi, ati pofuna kuona ngati panali zachinyengo kapena ayi. Iwo atalandiranso malipoti ofotokoza kuti ogwira ntchito anachoka pamalopa kamba kuti samalandira ndalama. Poyankha mafunso mnyumba ya malamulo, Ansaka atakufuna kutsiriza ntchito yomanga Mombela University
mkatikati mwa zaka zisanu zikubwerazi. Ntchito iyamba pano koma sumangofikira kupitiriza chinthu usanachiunike kuti chikuyenda bwanji chimayenda bwanji zimatani. If niyo ngati munapita pasa chedwapa ndikaona kuti umija kugwidwa ntchito siripoti imene ndalandira ine. Ripoti imene ndalandira ndikuti anthu sakugwira ntchito chifukwa samalipidwa kunalibe ndalama. So ripoti imene ndalandira ine ndi imenelo. So ndipitirize ndi anthu amene asiyawo tiafunsa mapanga chani munayamba bwanji ntchitoyi. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wayikira kumbuyo ganizoli ngakhale wati sakuyembekezera kuti pakhala ndale pa nkhaniyi. Nthawi zina zimangopangisa kuti mwina ma project ngati awa achedwe kapena kuti pangokhala kulozana zala pakati pa ndale. Ndiye kukhulupirira kuti kupita patsogolo zimenezi zichitike mwachangu ndicho linga chonena kuti pasakhale mwina kuchedwaso pa project imene imayenera kutha zaka zapitazo. Izadza pomwe mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika asankha wachiwiri wawo wina Ainoki Chihana kuti ndi omwe ayang'anire ntchito yomanga yunivesiti. Mmalomo Zodiac ku nyumba ya malamulo ndine Imon Piringu. Bungwe loona za misewu la Roads Authority lati ntchito yomanga msewu wakaunda ku Lilongwe sidzakwaniritsa kutha nthawi yomwe anayikonza kuti ikhale itatha yomwe ndi mu Seputembala chaka chamawa. Mkulu wa bungweli Engineer Amel Champiti wauza Zodiac lero kuti kuchedwa kusamutsa mapola amagetsi komanso mapayipi amadzi ndi zina zomwe zichititse kuchedwaku. Ndipo nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa yati boma siyira pa njira ntchito iliyonse yomanga misewu yomwe inayamba ndi boma lija lapitali. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Anthu okhala ku 49, 25, 50 ndi madera ozungulira akhala akudandaula ndi momwe ntchito yomanga msewu wakaunda ikuyendera ponena kuti ikuchedwa mpaka ena kumati boma lasiya kumanga msewu. Koma bungwe loona za misewu la Roads Authority latsutsa izi ponena kuti mavuto ena ndiwo akuchedwetsa ntchitoyi. Mkulu wa bungweli Engineer Amel Champiti wati mavutowa achititsanso kuti nthawi yomwe anayika kuti ntchito ikhale itatha isinthe. Chimene chapangitsa kuti malo ena aoneke kuti ntchito sikuyenda kapena sikugwirika pali mapayipi amadzi ndi mapola amagetsi, mawaya amagetsi, komanso ngakhale za internet, mawaya a internet. Zimene zizo zina zazindikirika project itayamba kale. Pakadali pano nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa yati boma lipitiriza ndi ntchito zonse zomanga misewu zomwe boma la Achakwera linayamba. Muzaka ziwiri zapitazi Malawi Energy Regulatory Authority yakhalisa kutumiza ndalama za fuel levy ku Road Fund Administration. Komanso pita chisogolo tionesese kuti ndalamazi zikumapita ku Road Fund Administration mu nthawi yake ndimwa mu ndalama zake zoyenerera kuti misewu imene yayambika ndi misewu inanso imene titayambe isayime ipitirire. Ntchito yomanga msewu wakaunda inayamba mu September 2024 ndipo analinganiza kuti idzakhale itatha mu September 2026. Ndine John Paul Kayuni. Nduna yoona za chilungamo a Charles Muhango yati yatsiriza kuzukuta malipoti atatu akafukufuku yemwe idachita ndi kampani ya German Federal Bureau of Aircraft okhudza ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu chaka chatha. Koma Muhango ati zambiri za nkhaniyi adzafotokozera nyumba ya malamulo ngati chitsogozo. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Nduna za chilungamo a Charles Muhango yati yamaliza kuzukuta malipoti atatu akafukufuku yomwe kampani ya ndege ya mdziko la Germany ndi dziko lino adachita pa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Muhango ati pakali pano akusonkhanitsa zomwe apeza m'malipotiwa kuti azipereke kwa President Peter Mutharika yemwe adawatuma kuti agwire ntchitoyi asanadziwitse nyumba ya malamulo. Koma Muhango apempha anthu kuti adekhe pomwe akuyembekezera zotsatira za ntchito yomwe iwo akugwira. Siku leni sindingasimikize chifukwa choti ndikangolengeza ineyo kuti ripoti ija panopa ndapasa president ili manja mwawo ndiye kuti a president aja akhala pa pressure yayikulu kuchokera ku mtundu wa Malawi kuti achitepo kanthu. Nkhani imeneyo muisiye manja mwanga kuti osachedwa pompa ndi apasa president ripoti iyo. A president ene yake ndi amene adzapereke chiganizo. Kufikira tsiku la ngozili Dr. Chilima adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UDM.
a Felix Njawala ndi mneneri wa chipani cha UTM ndipo akufotokoza chiyembekezo chawo. Ifeyo tamva ndithu kuti zatero tikungofunitsitsana kuti kodi timve kuti kodi anena kuti chani, komanso ifeyo kufuna kwathu nkuonera kuti atapanga ndithu criminal investigation mwina nkhani idziwike bwinobwino. Pa 10 June 2024 ndege ya asilikali Dornier 228 yomwe mudakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu idagwa m'nkhalango ya Chikangawa ndi kupha onse omwe adali mndegeyo. Malo Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Ndipo mukumvera nkhani pano pa Zodiac muli ndi ine Alex Banda. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Boma lati likuwunikanso mgwirizano ndi kampani yomwe anayipatsa ntchito yomanga Mombela University. Koti layimitsa ganizo la boma lofuna kutumiza asilikali akuluakulu a maudindo ku MDF kupita kukakhala oona zachitetezo ku kampani zake. Nyumba ya malamulo tsopano yasankha makomiti atsopano. Mzamasewero mavuto azachuma achititsa kuti chiwerengero cha ochita masewero amene apite ku Africa Youth Olympic Games ku Angola chitsike. Tipitirire ndi nkhanizi. Boma lati mpofunika kuti mabwalo a milandu ayambe kugwiritsa ntchito luso la makono la Artificial Intelligence AI pofuna kuchepetsa kuchulukana kwa milandu ndi kuti ntchito yoweruza milanduyi idziyenda mwachangu. Nduna yoona za chilungamo a Charles Mohango ndiyo yanena izi ku Lilongwe pomwe imatsekulira msonkhano wa mabungwe owunika malamulo mwa maiko aku Mzambwe ndi kummwera kwa Africa la RSSA. Komishona wa bungwe lowunika malamulo yemwenso ndi wapampando wa bungweli a Rosemary Kumitsonyo Kanyuka wati msonkhano uthandizira kupereka upangiri woyenera mmene luso la makonoli lingagwirire ntchito. Chisomo Chingwalo ali ndi nkhani yonse. Polankhula pamene amatsekulira msonkhano wa akuluakulu amabungwe owunika malamulo a maiko aku Mzambwe ndi kumwera kwa Africa la ARISA, nduna yoona za malamulo a Charles Mohango yati kugwiritsa ntchito njira ndi maluso atsopano Artificial Intelligence kumafulumizitsa ntchito. Mohango ati kugwiritsa ntchito njirazi kutha kuchepetsanso kuchuluka kwa milandu ngakhale achenjeza kugwiritsa ntchito mosamala. Ndikuona kuti ndi mkumano ofunika kwambiri chifukwa akambirana zofunika zoti zikhoza kutithandiza ngati ziko komanso ngati law reform law commission osati mu Malawi mokha koma mu Africa kuti zingatithandize bwanji tikamasintha malamulo zikhoza kuphwekesa ntchito yosintha malamulo. Wapampando wa bungwe la ARISA yemwenso ndi commissioner wa bungwe la Malawi Law Commission a Rosemary Kumitsonyo Kanyuka ati kugwiritsa ntchito AI kukuyenera kuphweketsa ntchito osati kulowe m'malo mwa anthu pakugwira ntchito. Ndizofunika kuti ifeyo tizikhala wa ndondomeko ndithu, tiyike ndondomeko ndithu kuti tionetsetse ndithu chifukwa otherwise ngati tikupanga create law ngati tikupanga reform law ndikuti law imeneyo malamulo amenewo tikangomvetsera AI osapanga cheke ndikuti adzakhala ndi malamulo a dziko ndikuti adzakhatira lapitsa dziko lonse mapezekano kuti mwina tikati tipite nangasi malamulo timakhati kuti a global village. Msonkhano wa masiku awiriwu wabweretsa pamodzi akadaulo a mabungwe omwe ali pansi pa bungwe la Association of Law Reform Agencies of Eastern and Southern Africa ALISA. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Boma lati likufuna liyike mafuta mu nkhokwe za mafuta a dziko lino zomwe zimakhala ndi mafuta okwana malita 60 million kuti ziteteze dziko lino kuvuto la kusowasowa kwa mafuta a galimoto. Nkhokwezi zakhala zilibe mafuta kuyambira Julai chaka chatha. Polankhula ku Lilongwe pamwambo otsekera ntchito yomwe bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya European Union amagwira ndi bungwe la Mera yolimbikitsa utsogoleri, mlembi wamkulu mu nduna yoona za mphamvu a Emmanuel Matapa wati kukhazikika kwa mafuta kwabwera chifukwa cha dongosolo la boma lopereka mphamvu ku bungwe la Mera kugwira ntchito yake moyima palokha. Sara Tembo walemba ripoti. Boma lati layamba ntchito yotukula njira zopangira magetsi, kuyendetsa komanso kugawa kwa magetsi, komanso kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto akupezeka mosalekeza mdziko lino. Polankhula pamwambo okondwerera mapeto a project ya Twinning, mlembi